Ha, makanya lôn ulang sigoe teuk, kon nan, walaupun peugah siribèe macam pun, meunyoe nyang ka lheueh kamoe pelajari nyang kon. Memang sebenarnya harus meunan neukheun teuga aju nyoe, bak neukheun kadang cit nyoe, kadang cit nyoe. Bak kadang cit nyoe nyang makanya lôn ulang sigoe teuk tanyoe. Mangat peue neukheun, mangat keubai peugah, mangat sahé nyang beutôi neupeugah. Ya, jroh. Bèk membingungkan lôn nah, karena ka toe. Ya. Meunan dah leubeh nyang jeuet lôn peugah. Ya, ya. Hai nyang keu watèe lôn peugah bunoe panyang lôn peugah kan. Jadi meuseu ureueng geuteu'oh peuphom, arti jih moho kan. Ya. Hai ka leuphon tapeugah aju nyang keu ADRT partai nyan cicik partai toh nyang na tujuan merdeka. Ya, malah bak saboh partai nyan pih nyan hana peureulèe tapeugah partai nyan nyang meuca karena nyan teuga that isu peugah meuteumeunan merdeka. Berarti tateucik inan ADRT partai nyan. Peukong Indonesia, inti jih nyan. Jadi kiban cara merdeka peukong Indonesia. Sedangkan sistem partai nyan, pemilihan lah tapeugah melalui partai kan. Pemilihan nyan berarti nyan meuteudakheun ngon bahasa gasa, nyan peukong kedudukan Aceh dalam Indonesia masa 5 thon. Hana leubeh pada nyan. Soe mantong duek gubernur, soe mantong duek bupati, teutap suah ikot undang-undang 45. Kiban cara merdeka man? Ya, lôn pike lagèe nyan, nyoe ka jeulaih pike. Nyoe Teungku Dayat nyoe hana peugah haba lom. Gèt Teungku Dayat, watèe teumpat keudroe nyoe. Jadi, lôn lakèe meu'ah lé bak aduen-aduen lôn, rakan-rakan lôn nyang tuha, lôn sidroe aneuk miet inoe, lôn lakèe meu'ah lé kah. Jadi lôn nak sampoe lé bacut. Meunyoe emang tanyoe na niet teuh taneuk peudong nyoe nanggroe, lôn lakèe sipeue sagai. Bèk phon mantong, bèk peudong nyang ateueh nan partai. Pakon lôn kheun meunan, meunyoe nanggroe hana meudeulat lom, hanjeuet tapeudong nan partai. Hana lam seujarah, keucuali meunyoe tanyoe na nanggroe, barô jeuet tapeudong ateueh nan partai, barô jeuet tamat keudroe. Meunyoe mantong geumat lé gob, nyan sipeue hana peuharab. Nyang keudua, meunyoe emang na niet, bèk niet kareuna péng, kareuna peue-peue laén, bèk. Beuna niet lillahi ta'ala. Bèk tanyoe tapeugah siat, tajak meusumpah peugah nyoe peugah jih, bèk. Nyan ban, nyan cit ka keuwajiban tanyoe sibagai aneuk bansa. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Gèt, sambung Teungku Dayat. Jadi hana peureulèe taneuk meusumpah tamat nyoe tamat jih. Nyang ka lheueh ureueng meusumpah cit kalon ka beutôi geupeubuet. Nyan sipeue. Nyan ban. Nyan cit ka keuwajiban. Hana peureulèe lé meusumpah. Nyang keulhèe, lôn peugah, meunyoe emang niet peudong ateueh nan syahadat, bèk hanya seukeudar ateueh nan nanggroe. Meunyoe tanyoe hana syahadat, hana nanggroe nyoe. Tanyoe nyoe nanggroe na agama, dan nanggroe hana agama. Peutimang dilèe, agama barô jeuet timang nanggroe. Tapakat rakan-rakan nyan mandum, dan peu kheueh tapeugah beucrah aju kah, tapeugah aju lagèe na aju. Nyan ban. Abah jinoe hana lé sistem nyang geupeugah geumeu'en beudé, hana lé. Tapi jinoe sistem bermain politik. Sipak keudeh mandum partai. Hana guna lam nanggroe. Meunyoe tanyoe lagèe nyoe cara. Ya. Nyang na cit rilik. Ya. Nyang keuh nyan sagai nyang jeuet lôn sampoe, Pak Hanif. Lôn lakèe meu'ah bak rakan-rakan lôn mandum meunyoe lôn na salah bak peugah haba atawa pih bak meututoe, lôn lakèe meu'ah rayeuk. Jroh. Jroh Teungku Dayat. Nah, lôn kira hana salah droeneuh peugah. Hanya meunurot lôn saréng kan. Lôn kalon meunoe, watèe awai mandum bansa Aceh peugah Aceh merdeka. Na nyang geupeugah, na nyang geubantu, na nyang geupeubuet, na nyang geumeudoa. na nyang mandum na bak gobnyan. Arti jih geupeubuet, geumeudoa. Watée ka na partai nyoe bicah mandum ureuëng Aceh dari galak keu merdeka. Nyan, ka geuusaha-usaha untuk, meu'ah cakap tapeugah aju, peukong droe dalam sistem Indonesia melalui partai. Malah bak saboh watée antara partai A ngon partai B karu sampai poh meupoh. Nyan salah sidroe ureuëng gampông lôn, hai ka lôn peugah mungken gampông gob na cit kan. Teungku Cagé, soe hana turi Teungku Cagé Matang. Lôn ureuëng Matang Lumpang Dua. Itimbak gobnyan. Padahai jameun ureuëng yue timbak, nyoe ureuëng yue timbak lôn peugah. Ngon ureuëng theun timbak nyan, nyan sapat lam uteuen jameun. Jadi pro merdeka ngon hana pro merdeka meudeh. Karena ka aleh, ka meualeh pro, hana lé pro merdeka, ka pro partai. Óh lheueh nyan meunan cit takalon. Iteubiet narit-narit dari ulée partai hareuem breueh. Nyoe ka meutamah ayat nyoe meuteuka breueh ka tapeuhareuem. Meuhana piléh partai nyoe hareuem breueh, meuhana piléh partai nyoe teubiet dari Aceh. Sang-sang Aceh nyan ata gobnyan. Nyoe salah fatal, salah. Jadi lôn pike meuseu nyang ka salah nyan woe bak thot. Beutôi keudroe peugah, keubah mandum keudeh nyan, meuseu memang Aceh ka merdeka singoh kon partai lokal, meuseu memang peureulée sistem partai. Partai nasional peuduek Aceh. Meuseu gobnyan ahli bideueng peue peuduek gobnyan. Ya, hana ka teuntée na peumilihan, na syarat-syarat kan. Ya, bék sampai sidroe-droe ulée daripada saboh-saboh partai atawa saboh keulompok atawa saboh jeumaáh meukeumum gampông hanjeuet. Nyoe sang hana cocok meuseu lam huköm Islam jeuet keu ulée. Nyan tapi nyan pat Teungku Saleh, leubeh bideueng nyan bacut tatanyong bak gobnyan. Ya, peue jeuet si Abra Kabru jeuet keu ulée, saboh ulée, hai tapeugah. Ulée, ulée, ulée lagée unoe, ulée jamaah, ulée keulompok, ulée partai saban mandum. Nan jih nyan nangkeuem teutakheun lam basa peue. Teutakheun basa muslihat, ulée jamaah. Teutakheun basa tren jih, ulée keulompok. Uroe nyoe di Aceh, peugah ulée partai, saban nyan. Ureuëng pimpin ureuëng-ureuëng laén. Jadi sidroe-droe peumimpin nyoe, tingkat peumimpin pun tu paleng kureueng jeuet keu imum. Geuteupeue haleue hareuem. Geuteupeue hak dan batil. Lôn pike lagée nyan, Teungku Dayat dan rakan-rakan laén. Gét nyoe dan Teungku, peue kheun, Teungku Sukri Bintang, tajok keu gobnyan watée dan teumpat keu droeneuh gurée nyang mulia soe syeuruga dan keu mandum bansa Aceh. Gét watée teumpat keu droeneuh. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam. Saleuem meusén ilée nyang pertama keu droeneuh Teungku Hanif, berarti ka meurumpok ilée saat nyoe kan. Meurumpok kalam. Dan droeneuh sehat sabe kan, sabe lam lindong Po teu Allah. Alhamdulillah. Dan keluarga nyang na di luar negara. Pusat sabe dan sabe lam lindong. Pemikir katanya ka toe that. Ka toe that untuk tasambot kedaulatan kan. Asai bék dan pakili deh nyang catatan. Jadi tapisah-pisahkan laju. Nyang toh nyang nyoe, nyang toh nyang kon, nyang toh nyang hak, nyang toh nyang batil kan, nyang toh nyang beutôi, nyang toh nyang salah. Ha, jadi takalon laju beuleumah. Ya. Bunoe na geupeugah partai. Partai nyan tapeuduek laju ijih adalah bukan dari Perjuangan Aceh Merdeka, bukan komponen. Nah, jadi peue mantong partai dari A sampai Z. Yang pasti partai nyan keulah komponen Perjuangan Aceh Merdeka. Ya, walaupun di dalam-dalam nyan na sidroe dua anteuk nyang secara individu kan. Geudong hinan ini itu segala macam nyan, hana komentar hinan. Tetapi nyang peureulée peugah wadah. Jadi uroe nyoe nyang takalon geutanyoe cenderung terseret dalam suasana politik penjajah. Sedangkan politik droe teuh hana tabangun, malah tapeupeucah beulah. Antara hubungan si A dengan si B, hubungan kelompok A dengan kelompok B, nyan hana sinkron. Nyan arti jih, politik domestik geutanyoe lé. Peureulée tatata. Deungon tabedakan nyang teuh politik domestik tanyoe, nyang teuh politik peunjajah bunoe, bék tapeujampu-jampu. Peumeurintah Aceh nyan adalah geukheun peumeurintah nyang menyambung administrasi peunjajah. Nah, secara tidak langsung jih ka jisambong administrasi peunjajah, karena peunjajah nyoe dipeugét saboh administrasi secara hukum untuk dibenarkan penjajahan baru di atas muka bumi, kan nyan? Nyang kheun, nyang ipeunan Hindunesia Java. Neokolonialisme, lé ka jeulaih. Berarti soe mantong nyang melaksanakan aturan penjajah nyan berarti ikut serta menyambung sistem penjajahan walaupun di bidang di Aceh. Nyan lé ka jeulaih. Berarti partai bunoe kon komponen Aceh Merdeka, berarti bagian daripada pemerintah Aceh uroe nyoe kan lah bagian daripada negara Aceh, tetapi administrasi penjajah ilée. Soe nyang duek inti inan, tetap iduek ipeugah administrasi penjajah. Ka jeulaih ilée. Teuma persoalan uroe nyoe, beutateupeue lé geutanyoe adalah persoalan hak droe teuh di geutanyoe nyoe. Hak bansa Aceh keudroe. Jadi hana soe keumeung larang. Maka uroe nyoe, nyang phon ilée tapeugah, untuk 2024 nyoe hareuem pemilu ataupun pesta ipeugah lé awaknyan ataupun pemilu kada ataupun peue lah istilah awaknyan, thon 2024 nyoe, nyoe hareuem dilaksanakan illa gohlom na saboh keuputusan teupat, gohlom na saboh keuputusan nyang bulat nyang mengikat teuntang hajat udeb bansa Aceh untuk geupeurjuangkan hak huköm droe geuh ateueh tanoh Aceh. Karena geutanyoe hana tateurimong lé. Seulaku bansa Aceh geutanyoe hana tateurimong lé huköm tanyoe ditumpang tindih. Geutanyoe ka lheueh na huköm droe teuh, ateueh tanoh droe teuh. Bahkan ijak jih, ijak peugét administrasi barô, ijak paksakan huköm jih untuk tapeujak di ateueh huköm tanyoe nyang ka lheueh na, sehingga huköm tanyoe tatinggaikan. Nyoe takaji teuulang, nyang toh nyang leubeh tinggi huköm nyan? Peu kheueh leubeh tinggi huköm produk KUHP Pancasila ataupun bentuk UUPA ataupun apa pun teuh yang dilabelkan dengan sifat huköm nyoe, peu kheueh Syekh Muhammad Dasar jih atau segala macam, atau otsus atau ini itu segala macam, toh nyang leubeh tinggi huköm? Akan tauji cuba. Maka geutanyoe akan taikut sertakan Kanun Al-Asyi Meukuta Alam, watée masa Sultan Iskandar Muda. Makanya ka lheueh na contoh. Watée masa Sultan Iskandar Muda, contoh nyang lahé daripada kanun nyan keberadaban, kesejahteraan, kemakmuran, kemerdekaan, kedaulatan nyan mandum geuteumé rasa lé bansa Aceh. Nah, uroe nyoe pakon kanun nyan hana jeuet lé talaksanakan, sedangkan nyan adalah milék geutanyoe, hak geutanyoe dan han jeuet dilarang secara huköm geutanyoe untuk talaksanakan huköm droe teuh nyan. Nah, apabila thon 2024 nyoe diselenggarakan pemilu, sigohlom dituntaskan ilée hak peukara neuduek bansa Aceh, hak bansa Aceh, hak geujalankan huköm droe geuh, maka di geutanyoe bansa Aceh hareuem ikut serta dalam pemilu kada nyang digelar oleh pemerintah Hindia Belanda nyang dipeunan administrasi penjajah baru di muka bumoe nyoe. Jadi, geutanyoe uroe nyoe beuna saboh sikap nyang teugas. Sabab neugara Aceh nyoe milék rakyat, keuhai wali. Maka buet nyoe pulang keu rakyat. Peu kheueh rakyat Aceh uroe nyoe geupeulikot huköm Allah nyang ka lheueh meutuléh lam Kanun Al-Asyi Meukuta Alam? Peu kheueh geuikot huköm Allah untuk geupeulikot KUHP Pancasila penjajah laknatillah nyan? Nyan pulang pike bak bansa Aceh keudroe. Geutanyoe hana paksa-paksa. Geutanyoe tapeugah mantong bak bansa Aceh, uroe nyoe neugara Aceh keuneuk peudong ngon huköm Allah, Kanun Al-Asyi Meukuta Alam. Keuneuk ikot, keuneuk peulikot. Nyan pulang bak bansa Aceh. Meunyoe keuneuk peulikot, pih silakan geupeulikot. Meunyoe keuneuk ikot, pih silakan ikot. Sabab keuteuntuan mandum ka na bak Allah. Peue tapeulikot huköm Allah, tateurimong huköm kafé penjajah laknatillah nyan, nyang ipeugét lé peue kheun nyan, KUHP nyan? Jamposa nyan, nek si pendata Belanda nyan. Peu kheueh nyan nyang taikot, tapeulikot huköm Allah, nyan pulang pike bak bansa Aceh. Uroe nyoe geutanyoe mesti taseumike secara politik ilée. Jadi, peutapisahkan nyang toh nyang itamong lam komponen perjuangan Aceh Merdeka, nyang toh nyang hana itamong lam komponen, nyang toh nyang kheun administrasi negara Aceh, nyang toh nyang kheun administrasi negara penjajah, nyan beujeulaih-jeulaih aju. Sebab di nyoe negara Aceh nyoe taneuk peujeulaih. Di droe keudroe geutanyoe. Meunyoe pakat geutanyoe, tapeujeulaih saban-saban di geutanyoe nyoe. Ya, meunan. Bak lôn meunan pendapat silapeh, Teungku Hanif. Terima kasih atas watèe. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh. Jroh, Teungku Sukri Amin Tang, atawa Teungku Sadiq, empat ATB, bak lôn. Hanya ka saban tadeungoe, hana payah lôn ulang lé, pi panyang bacut kan. Mungkin mandum ka saban deungoe. Teuma dalam penjelasan nyan lôn na su-eu, ya kan. Su-eu lôn nakeuh, kiban teuma teungku-teungku nyang ka geupeugah bunoe, hai teungku nyoe, arti jih kan na lah geuteupeue leubeh kureueng kan. Hai teungku-teungku lah, bèk tapeugah leubeh ateueh nyan. Teuka di teungku-teungku nyan lagèe haba bunoe cit. Na tanyong cit kan. Malah geuhimbau, geuharap untuk peumeunang ulèe-ulèe teungku nyan. Kiban muphom nyan, tingkat pada jeulaih mantong. Terima kasih. Keuputusan jih bak bansa Aceh. Meunyoe bansa Aceh keuneuk lakèe hak droe geuh, ya kan? Jeuet lakèe. Arti jih geutanyoe kan beumeusaboh, saboh su, saboh suara. Meunyoe rakyat Aceh, bansa Aceh ka lakèe hareuem pemilu tapeugah. Han, kamoe han jeuet meutueng lé aturan nyan. Karena lam aturan nyan i kamoe gasien ka sép. Bangai ka sép. Ya kan? Jadi, meupaké ka sép. Peue lom? Dumpeue ka sép. Kamoe han jeuet meuteurimong lé. Karena gasien ngon undang-undang nyan ka sép, bangai ngon undang-undang nyan ka sép, jadi kamoe hana lé meuteurimong jakeuet bangai ureueng droeneuh. Karena kamoe ka sép bangai droe, kamoe meuneudong ateueh huköm droe jinoe ureueng nyoe. Ya, meunan mantong jih, Teungku Hanif, leubeh mudah cara tapeutupat. Jadi, uroe nyoe geutanyoe hana sapeue-sapeue pih lé, Teungku Hanif. Huköm Allah geuneuk peudong lam neugara Aceh. Nah, jadi taikot, silakan taikot, hana taikot pih teuseurah bak keudroe teuh. Nyang buet nyoe akan geupeubuet di bansa Aceh. Nah, jadi luwa ngon dalam beusaban keureuja, peudong huköm Allah. Adak bak neupeugah haba neupeuet bendera, nan peuet bendera, niet droeneuh meunoe tulus untuk huköm Allah teudong di Aceh, syahid cit fi sabilillah. Adak hinan di luwa nanggroe surat-surat bak binéh pageue. Karena ka saban pham teuh. Teungoh keunan deungoe lé nanggroe-nanggroe nyang laén di luwa. Hana teuoh lé geutanyoe nyan Allah nyang atô ka deungoe huköm Allah inoe na bansa Islam inoe di Aceh, kadang cit ikirém teuntara-teuntara Aceh nyan jak bantu tanyoe pat teuntèe teungoh. Nyang penting geutanyoe ilèe bansa Aceh beuna sikap. Peue taikot lom laju huköm kafé peunjajah nyan, peue taikot huköm Allah. Ci peugöt saboh keuputusan bansa Aceh sigohlom pemilu 2024 nyoe beutuntas hai peukara nyan. Nyang meunan tagaréh jih Teungku Hanif. Na sepakat droeneuh? Jeulaih, terima kasih Teungku Salik atawa Teungku Sukri. Hai peue hana sepakat. Inti jih peue. Lôn muphom peukara Aceh Merdeka nyoe kon muphom that. Hai lôn meurunoe lôn usaha meunan kan. Jadi pernah lôn deungoe beda salah lôn, ceuramah Teungku, peue kheun Teungku atawa Abu keu jeuet kheun kan. Soe nan geuh nyang di timu. Nyan dari ceuramah trang-trang ju ceuramah. Lah mangat nan geuh. Nyang peue kheun kan, oh, iko han lut kan. Ha, timbak ada. Zakaria Hanafi. Teungku Zakaria Hanafi sidroe, Teungku RK sidroe, ureueng nyoe nyang ka ujong panggong tapeugah kan. Bukan, ya awai, ya awai. Han lut timbak nyang di timu nyan. Daerah Bagok kan. Alah, teuh ingat. Abi Brandeh kan? Apa? Abi Brandeh kan? Kon, kon, kon. Teungku Ahmad Dewi. Ah, ya, Teungku Ahmad Dewi jika tinggai dasar, tinggai podium dasar tu. Nyoe na cit tinggai-tinggai podium nyan, miyup nyan cit. Jadi lôn deungoe ceuramah geuh nyan awai. Lôn kon awai lôn deungoe ceuramah Teungku Hasan Tiro. Awai lôn deungoe ceuramah geuh nyan. Ya, karena lôn ada tinggai di M3. M3 nyan Bagok watèe. Jadi, tujuan tanyoe tareubot Aceh nyoe merdeka, teudong keudroe, muwoe daulat lagèe awai, tujuan hana laén nakeuh tapeudong huköm Islam nanggroe Aceh. Ya. Han jeuet tapeudong huköm laén, meuseu tanyoe mantong lam Indonesia. Nyan mantong uroe nyoe mantong tinggai lé lôn narit nyan. Oh nyan meutamah lom deungon, peue kheun, Ceuramah-ceuramah wali. Teungku Hasan Muhammad Tiro almarhum, tameulakée uluwa kubu, Allahummaghfir lahu, keu mandum syuhada nyang ka hana di, kan. Jadi tujuan Aceh nyang merdeka, ataupun merdeka atawa meudalat, tergantung peue bahasa taneukheun. Tujuan hana laén nyang keu nyan. Nah, jih lagée haba bunoe sampai peue tapeugah, kiban ciri-ciri jeuet keu sidroe peumimpin. Ya, kon si haba beurau di beurau jeuet keu peumimpin. Bék sampai peue tapeugah keu imum gampông han jeuet, kan? Bék tapeugah keu imum nasional. Ya. Jadi meunan lah. Jadi usaha-usaha geutanyoe, hai lôn lah, pribadi atawa tapeugah, lôn usaha nyang na mampu. Usaha, meudoa, tawakal. Leubeh banyak hana bak lôn. Lhée peue nyang na jeuet lôn peubuet lôn. Nyang laén teupulang bak droe Allah Subhanahu Wa Taala. Mam tapeugah peukara nanggroe nyoe, ka teuntée peukara ramé that nyoe, peukara raya that nyoe, ka teuntée hase ngon lôn sidroe, ngon droeneuh sidroe, ngon peuet droe geutanyoe hase. Ka teuntée mandum geutanyoe beuseupakat ata nyan. Watée tapeugah seupakat, ka teuntée ban ka pakat, ka tapeubuet saban, tameudoa saban, tawakal saban. Insya Allah, Allah nyoe akan geubi peue nyang usaha. Contoh, nyang takalon nyang deuh-deuh ju. Jak wéh singkir meunyeurah, geubi meunyeurah. Berarti udeb lam Indonesia lom. Nah, padahai titik-titik nyan, titik-titik Aceh nyoe le that, le that geu seubeutôi jih keuseumpatan teuh keu ureuëng atawa peuluweueng untuk Aceh nyoe pisah pada Indonesia. Tapi peuluweueng-peuluweueng nyan seusabe, peue kheun, buet ureuëng Aceh keudroe. Nyoe paleng tasayang dari masa awai sampoe baroesa kan, hati baroesa keu bak 2005. Nyang keu nyan hai lôn lagée haba bunoe lôn usaha. Ya, meusé lôn i luwa lôn usaha peue nyang peulaku i luwa. Ya, dan nyang keu lagée bunoe harapan lôn keu mandum jamaah. Ya, ada kata peugah jamaah kan. Ya, beu na program keureuja. Watée ka na program keureuja, geupeugah keureuja. Dan geupeudeuh. Ya, geupeudeuh secara Hanya meunan, Teungku Hanif. Atawa Hanya meunan. Geupeudeuh secara Lagée droeneuh hajat nyan, nyan ka teukeureuja nyan, Teungku Hanif, kan? Ya, angka geupeudeuh. Tujuan geupeudeuh negara Aceh kan, dari ateueh sampai trok u miyueb ka geukeureuja. Maka uroe nyoe takeureuja tahimbau-himbau aju ilée. Himbauan berarti yang pertama, hareuem aju ilée pemilu 2024 sigohlom masalah bangsa Aceh dituntaskan ilée. Akiban cara nyang huköm nyang na. Karena geutanyoe na meunumat negara Aceh nyoe. Na huköm. Geutanyoe tetap tameudong bak piagam PBB 1914 huköm internasional nyan. Jadi hana pat diganggu gugat hak geutanyoe nyan. Teuma uroe nyoe peureulée geutanyoe taneuk peunyata saboh sikap. Bangsa Aceh keuneuk peunyata saboh sikap. Arti jih keuneuk meuhuköm ngon huköm droe. Kanun Al-Hasyim Meukuta Alam nyan. Karena nyan nakeuh saboh contoh nyang ka lheueh disaksi lé donya. Contoh keadilan inan. Sultan Iskandar Muda nyan digelar adalah sidroe raja nyang adé dengan geumeuatô kanun nyan. Dan geutanyoe nyan milék geutanyoe nyan. Hak dasar geutanyoe nyan. Kanun Al-Hasyim Meukuta Alam nyan hana jeuet diganggu gugat nyan, hana jeuet irampok nyan. Meunyoe irampok berarti jih penjajah. Nyang meunan laju ukuran jih. Berarti jih ireuloh huköm Allah, jak peudong huköm kafé. Ka pasti ka wajéb inan jih lé peurangi jih. Soe mantong nyang peulaku jih, boh jalankan dia dibungkus dengan aturan bagaimanapun, soe mantong nyang melaksanakan nyan. Sabab sumber peurintah nyan kan dari Allah. Wajéb peurangi dia. Sabab kan sumber dari Allah. Manusia nyang peugah huköm ateueh manusia, na patôt? Hana patôt. Nyang peugah manusia pih Allah. Pakriban manusia ureuëng nyang jak peugah keutetapan huköm ini tu segala macam di manusia, yue tundok dan nyoe manusia kepada manusia. Nyoe Tuhan manusia nyan, kan? Jadi bangsa Aceh uroe nyoe lagée nyan sikap. Karena geutanyoe hana tatem meutuhan ngon manusia, maka geutanyoe tameutuhan deungon Allah, tameuhuköm ngon huköm Allah, Al-Quran ngon hadis. Kanun Al-Hasyim Meukuta Alam nyan peureulée beutuntas. Nyoe masalah nyoe pakriban mantong, nyoe kon sekedar tapeugah. Tapi nyan adalah bahagian nyang teungoh tapeubuet lam negara Aceh. Maka uroe nyoe, bék lé na fitnah. Bék lé na meupaké sabe keudroe-droe. Bék lé na hujah meuhujah, bék lé na salah peusalah. Karena nyang geutanyoe peuleumah adalah saboh contoh keubeunaran nyang ka lheueh lahé. Dan ka lheueh geupeulahé, nyang ka lheueh geupeudong, contoh keadilan, contoh kemakmuran, contoh kemerdekaan, contoh segala contoh nyang ka lheueh geupeulahé awai, nyan nyang tapeuleumah lé geutanyoe uroe nyoe. Contoh masa Rasulullah geumeuhuköm ngon huköm Allah, pakiban sejahtera, pakiban rahmatan lil alamin. Geutanyoe tapeuleumah contoh nyan. Peue mantong jeuet geungui lé bansa Aceh nyan? Nyang geupeugah droe geuh uroe nyoe ini itu segala macam lam negara Aceh. Sibarang gasoe jih. Peue mantong jeuet tangui nyan? Ha, meunyoe mantong jeuet tangui nyan, uroe nyoe ci seumiké. Untuk pakèk pakaian droe deuh di geutanyoe bansa Aceh. Jadi bajèe geutanyoe ka lheueh jisuet, yue peusok keulayi. Bajèe tanyoe nyang ka lheueh jisuet lé peunjajah nyan, uroe nyoe yue peusok keulayi bak geutanyoe nyan. Geutanyoe nyoe bansa Aceh. Keu lamiet. Jadi uroe nyoe geutanyoe ka lhèe boh tapak ipatu. Tapak ipatu peunjajah, ipeuduek phon tapak ipatu Belanda. Ipeuduek tapak ipatu lamiet jih, lamiet Jawa, ipeuduek lom tapak ipatu sigoe teuk lé administrasi jih uroe nyoe lam nanggroe. Lhèe boh tapak ipatu ka ngop geutanyoe ka ék takue teukeudeh lam lumpur. Ék tatheun. Keuti kumah ateueh. Nyan ka wajéb meulawan. Dubnan ka ijajah ateueh. Ka meusifeuet wajéb nyan. Kan tagantung bak droe maséng-maséng peumahaman nyan jih. Meunyoe taanggab nyan hana wajéb, berarti tapeujuangkan huköm Allah, ka keuh dong aju inan. Hana masalah jih, keuputusan mandum bak Allah jih. Ya, meunan teuma di geutanyoe nyoe manusia hanya serukan sagai. Keubeunaran Allah nyan akan geupeulahé lam bumoe Aceh nyoe. Kareuna nyan hak droe geuh di bansa Aceh. Amanah geuh di indatu geutanyoe bak Rasulullah. Geutanyoe amanah bak indatu teuh. Tajalankan lé geutanyoe boh udeb boh maté teuh ka taseurah ka diri keupada Allah. Kareuna huköm Allah nyoe nyang peureulèe teudong lam bumoe Aceh, peudong daulat Allah, seulamat bansa lahé batén donya akhirat dan seutôt roh indatu ain fardu. Meukiban taneuk plueng fardu ain, ka trok masa Teungku Hanif. Jadi bèk lé hujah meuhujah. Bak lôn lagèe meunan, Teungku Hanif. Jroh, terima kasih. Nyoe keuh nyoe hana ramé teuh berarti soe ba soe lom jeuet, peugah haba, peugah haba. Inoe satu.